An lína lom is tá Fiona Coyle ó Mental Health Reform. A Fiona fáid go dtí an clár? Go míle maithe go Darren. Ok, Fiona, tá anna go mórta roinnt blianta ó dám ag obair leis an aigeocht dóchas agus an sin leis an end FGM European Network agus cógáidgus leat as uch an deá fust nua a bheith fáite got le mental health reform. An féidir le beagání sa bhreis inse dún faoidir chúla nó cúla oibre agus an sin chun inse dún cén fá rounnig tú an post nua atá fáite got? Kinse Darren, well, mar thesagad is duna nála go thuisma ó gata haice. Agus hasí ma cineada a curla tugum na forbit pobl agus bhí ma gubr da úders na Gaeltacht an sin gidórs an sin bhí ma gubr hua sa mála clia. Agus bhí sima go ma gcónaí a forbit pobl agus a carta dúnís, a carta muide. Agus lan sin a réig go hasma gubr cineada a forbir idirnáisiúnta agus bhí ma gubr lena náisiún Intia Lesotho agus an sin hís an lumna le Irish Aid agus mar a dúirt bhí ma gubr leis an brath eagraíocht dóchas frin na Bealtaine sin. Agus bhí sim, tá sim gcónaí a go ma cineal carta dúní agus bhí ma gubr an sin son carta mré an seo sa Russia a heia cere heia cuig bliana in seo agus ó hiú an postúr de slan mórathon tesagun go bhfuil feiban na mór ag góra sláinte sa tír seo agus basma ó sa jobatón bhí an cujmhór eagraíocht le chéile córáiltas an mental health reform agus bhí sim mór agam a gcónaí agus na pastanna bhí ma déanú i tót spóis le eagraíocht éagsúil le hart le chéile agus ó sa van bórt le glór weidir ahhain agus tá sin tá táhairta tá ma meas muta tí geirí in cineal da reform na in Raidió an céin agus teiscuin in éirín ó hiú cineal da sláinte intine gohfuil bawa fadagain le hall go fáil tá chudhór stigma a muhin sin go fáil a ó hiú mental health reform teiscuin gohfuil na bhfuil na serviceí go maiid agus bí cheartaí fa bheith. Ok, a féidir níos mó sa bhreis a insin dún faoi céhíd mental health reform agus tuile faoin obair agus sprochanna atá leagtha amach a gcuibh? Kinse, mar dúirt ma Virginia a cineal a córéaltas náisiúnta son sláinte intine. So tá seaachmas a chuig bálagan, so bhfuir mid le chéile na báil le bhórt faoi gháir ahhain. Agus a fí se tugain, tá se Onto simply tá se deacair a gnám céarna na tá Virginia géirí ahanana néirín go bhfuil sláinte intine sacu is fearr is féidir. Agus leis sinna dhéanú caithimid déna cinse go bhfuil ahanana ábalta tacaíocht agus a codú tá dheáil athrú a éil a bobal sacu héin. Agus híle go bheith sin réidionta simply a tá baba fada le hallagin go fáil. Mar jaamar sin ik cineal liber bí mi déanaan a bí mi gubr leis an réaltas, bí mi gubr leis an HSE. Le déanana cinse go bhfuil na policies atá go bhfuil si den sin fóhanne na dúní agus go bhfuil mi gubr fóhanne serviceí ní sár fóhanne ahanana in éirín. So sinna tí bhfuil mi deong agus sinna cineal liber bí mi déanaan. Ok, tá Agallamh déanta gom a spéir le thar na mblianta le Sherry McDade an éir príomhhaimneach feidhmeána bhíonn sin. Tá lán Agallamh béle déanta gom freisin thar na blianta le eagraíochtaí nós Alcohol Action Ireland agus eagraíochtaí ag obair son daoine le feidhme le drugaí agus le héad. Agus tá tú tréis tosaíad a fós nua am gona derfin leis an coroinvíreas nach bhfuil? Tá ó híh páirstanta dá tá ma measú má bhórt ar sona hanine
na seaachtaí tá hiú hart tá siad ionta deacair as hanací muid inéiring I leithéid díobh ó tá tarlú inis leis an coronavirus fiú mar bhí mar réile níos luithe bhí me héin ag bogu a rís go héirín ar san Rochelle a tá má fós an seo mar jaall ar an lockdown a ho hiú cinál a sláinte intine dá fásta Tess a gcuin go bbé seo am ionta cruaigh faoin daoine tá sa bhaile látha héin daoine a hail daoine bhí ina good teamhaí agus daoine ionta cósailte dífa is ammaní ionta deacair iad seo de sláinte intine agus tá na seirbhísí faoi brú fianta agus Tess a gcuin ón WHO agus ó eagraíocht idirnáisiúnta ile go bhfuil na feibe na sláinte intine galamh a géirí níos smó agus níos smó mar a tuimiid gal fríte coronavirus agus ar son amfada níos aige so tá brú mhór ar seirbhísí agus caiimiid na cinse go bhfuil sláinte intine chun tasí nar a téimiid a ggurc cinneadó hí responses agus nar téimiid a ggurc bíte tuimiid genúir san coronavirus go bhfuil cinnead a sláinte intine sa chóraach céarna. Bhís ag léamh cúpa tuairis le déanaí go bhfuil ardú ag teach le déanaí ar an méid alcohol atá daoine ag á freisin agus tá is agam na ceist é seo a bhain libh ach tá an líon égóir ar mná ó thaobh freig an baile ag ardú freisin nach bhfuil? Tá sin le gitáirú agus Tess a gcuin ó bail a gcuin go bhfuil níos mó dúine ag tar gcuiarú inis na mar a bhí ribh corona. So tá na foibanna gidí níos mó a tá na seirbhísí faoi bhrú. Agus caiimiid na cinse fásta bhfuil go bhfuil muid go bhórt faoin sláinte intine. Ní bhhain cinnead ar a carpata a corona ag brathnú a fásta ar intine daoine was níl se má hiag daoine bheittíon tithe bhfuir fa bh a hiúil ó teamhaí acu hiúil a hanine agus gan na seirbhísí an sin a bhí si ag dréim leis. So amúnta deacair atá. Agus tá sé deacair dul gíní a VRT chun an taiste sóisireacht nó airteistí dhéana freisin nach bhfuil? Tá cinnead ó hí Raidió agus déagarí tá sean tá deacair Athrú sin fásta agus bhín bail sa gine ré go gaithí siad sin cai tací a chuirta daoine óga freisin le fáil frídin an am seo agus Tess a gcuin go bhfuil chuid den amháil mar example jigsaw agus daoine eile go bhfuil seirbhísí acu virtual seirbhísí nes agus go bhfuil chuid mhór daoine ag brathnú ar na seirbhísí sin. Just tá ceiste mo ceann Fiona níos ámar an le an gcuilge ar seo ach leabhar méid le honadí as spéirle ó do eagraíocht mental farm Roinn Leanaí ó hen leabhar méid le hí faoin sim gom atá gom complementary therapies agus ag rá just bhí ag rá go bacága meach an rá an do daoine sa service sláinte bhfuil torm agat an torm agat fao seo agus aontín tú leis go bacága meach an rá an? Mar eagraíocht níl tuairim a bíogainn faoi huaire ar sin mar mar bheith a bimidine i ré na níl muid a geirí bheit ggurcha cinnead a sláinte intine ó hí léas amhain ó sa caiimiid arcar holistically mar in ar an méile sin cinnead an tuairim a bíon ó gine a gcónaí na caiimiid arcar ar gathreid Tess a gcuin ó go bhfuil rudí chuinnte isteach ar sláinte intine go bhfuil daoine cinnead
was it vortin sin fui mre inis gwyl cyniada ryddi ita cwrstatu sin o hif diagari so cyniada holistically fi Virginia garcar a hanred but nil chyrym o gwyn o hif na complementary therapies. Tá sim gom go páircinte Reiki agus ceapan go go héintach agus tá sim gom rudí eile ar nós aici agus yoga freisin sílan go méid sé go héintach mar raibh an rah níos lethna an mar hampla tá is gom san NHS a riocht aontaithe gur féidir Reiki all, so ceapan sé go béid sé go ionach mar raibh sé ar fáil seo. Ok, Fiona, bei rialtas óra gcuin sa seachtaí atá amach Roinn is tóca, cad é an teachtóach nó teachtarachtaí atá agat agus a gcuimh an mental health reform don rialtas ór agus don phobal ag gcuiteanna? Well, y teachtar at y mór y tugain na Jenny Kinse go bhfuil Sláinte inchine hontásaí in ein rialtas úr tá cur le geile mar going go táhata é hontásaí agus tá muidir ré fasta leis an rialtas ír na tá policy tá policy documentin sin ó hiú Sláinte inchine fís Vision for Change version there in na fish or mele fish don Athrú agus runchud reviewer sin agus ta policy úr in sin le hall hontásaí agus tá muid geir réaltas a policy sin chuir má coftapi is féidir le Jenny Kinse could be a response that COVID agus Sláinte inchine go bhfuil an policy sin mui chun cóú a hort an response. Tá is gom go takeíonn sibh i mental health reform leis an doiciméid sin agus go bhfuil an takeíocht ar fáil go fuair leathan san airnal. An 19 sibh an bhfuil sibh a bhábhar Sláintecare freisin? So tá muid bí muid churhrú ó hiú aige dá Sláintecare dúrann se go bhthir da deifin céad dan budget fo hinne cursaí Sláinte a hall go dtí Sláinte inchine agus faoi réthe rih COVID ní ó fiú hí níos lú na sé fan céad a gá fo hinne cursaí Sláinte inchine so tá chudhór bu le genú in sin fasta a sin cinna rudí bí muidir ré go minic fasta. Bhí tuairiscí inné agus an áibh sin rá go bhfuil fianna fáil agus fianna géile planál go mbeadh deireadh leis an Roinn do fáistí agus daoine óige. Tá sé bh gcuine an moladh sin freisin nach bhfuil? Tá muid chunisig agus duine den normal Children's Rights Alliance agus bín siúdig bhórtramach go mór faoi go táhatas tá sé chuinn réimsin a honnealt.